Kulumak li Shabil esil li kakwa Jesucristo, Josi Baom San Marcos. Mokon koli Jesús rojuenem solom, sat qebli kalebal, sa estepal Cesarea re Filipo. Utsalipe kishpat re solom. Anin lain naknikisye litenamit. Keshye. Juan nakejeok nakla atlach Juan akupsiom ha. Juan kepchik nakejeok nakla atlach Elias, ut Juan kep kuchik nakejeok nakla athun reb li probet. Tohona kishpat reheb. Utlaesh, anin lain naknikisye. Kishakoklah Pedro ut kishye. La ti Cristo. Uli Jesús kishak rabieb chikau, nakmaniach ejeshkiain. Jesús kishtikish solvale naklikajolbeek tento tishkul nabal reilan. Tento tatzektanach shponeb li chekelquin, ishpenile bachtich, uteblachzi, takamsich o takwaklich chichocho sarosh likutan. Nashkiain chishkutankil. Tohonaklach Pedro kirisi shkunes le Jesús, ukiok chishkuswal. Autaan kish sotkisiri, yuchishkatyankile bishsolom, nakishkuslach Pedro. Elen chiku atatsa. Panaklakaush, mokoreta Dios, re panliquin. Kishbokeli teramit rochbene bistolom utkishkire. Wi ani narajin takenkil. Mishrarib, chichapaklish cruz, utchinch takea. Panak ani narashkol alishkuam, tasach chiru. Autli tasach lishkuam chiru saink aba, utsashkawali chabile silal, antishkolishkuam. Ratin likakwa, Insan lokal kakwa.